Ciao New York! Can't wait to see you again we're so excited that you're celebrating your 30 years and we're looking forward to seeing you again. We met actually when we were in elementary school and we started listening in La La Palsini since that age and since then we have became best friends. Thank you Laura, I'm so happy to be here, congratulations! Ok, dobbiamo decollare ragazzi perché dobbiamo volare a Madrid! Ragazzi, se a ripare! Ciao! Ciao! Quiero verte en el show! Hay tiempo de explicarte, no pregozar, si, dame lo suficiente, estoy aquí y quiero hablarte ahora. Muchas gracias por todo el ánimo, el apoyo emocional y todo lo que nos das cada día. Sabemos que nunca nos vas a fallar así. Hola Laura, encantada de tenerte aquí, por fin! soy mucho tiempo llevando esperándote de verdad! Y otros 30 años esperemos estar otra vez, te queremos muchísimo! Muchísimo! Benvenuti a Milano, siete stati molto bravi a resistere fino adesso. e adesso comincia la botta finale! Ciao Laura! Ciao Laura! Siamo felici di essere qua! Ti andiamo! Ciao Laura! Ciao! Ciao! Bye! Non credo che te mai va per ciò che sento e non è molto, almeno un buon inizio.